Kaham lamano subscribe khaidi, Kaitorni koktwi tongnani naidi. Hambai. Elambago chwng nugo, Jisu kaham kam khai tongphuru rogo bo bororok bono majra bero. Chwngbo waisa wuisu chini bwkhao chwngbo buino majra berjak twi wngwi thango. Chwngbo buino kaham kam bui khaiphuru rogo majra berjakma hai wngo. Tai chwngbo chwngnobo bui kaham kam khaiphuru chwngnobo bui majra bero. A somoio chwng chini bwkhano kwrak khe tongwi Jisuni mung bai chwng kaham kwrak khe tongwi mana twi. O diyaimani molo chwng kwthar kwchwng khe tongwi gana gini bororok bai chwng majra bera twi khe chwng kha baksa kha thansa khe tongwi nono suri lobwi chwng tongwi mana twi chwngno chubajadi Jisu. Subrai Jisu, nini yakung yaphang klai suri sanjao, chwngnobo bui omo hai kaham kam khaima nugwi chwngno majra bero. Chwng o majra berjakmarokno bwkhao nayaui chwng kwrak khe tongwi, nini phwrwngjakmarokno nini phan kwrak bai khe nono suri lobwi chwng tongmana twi khe chwngno naikoldi Subrai Jisu.